Iko Nuai hall ni kitchen, iko Nuai hall ni kitchen. Naidi obosta hamya. Obosta hamya chwng pura hamya moila tikhlai se, pharwi se. Iko nahdi obosta iko. Iko nahdi obosta. Asta obosta hamya iko. Iko. Chwng khe rang rilaio. Kintu o Nuai hall bisingo pura moila mangse obosta hamya. Obosta hamya. Naibai gadi iko obosta hamya iko. Iko sak bwtwi bai suklai se mix khai se surf bai. Iko su obosta hamya oro kwbangma pura chardigi oro. Iko obosta hamya iko naidi. Oro kwbangma plate, kwbangma moso, wngko kosok. Aboni ulo wngko nini muikhwtwng kosok, nini bebak oro kwlaijak. Obosta hamya, omo khe belai kheno chaya chini borokni bagwi. Hinkhe aboni baino Nuai hall jara use khainai rok, norok use khainani swkang sap khaima hai khe use khaimani yak ulo bo sap khai khe belai no chanai. Nahdi obosta belai no hamya iko. Obosta hamya, chwng phung aisisiri phai oro kwbangma moila sap khaikha iko naidi. Naidi obosta. Iko omor bebak sap khe sok thumui akoi sokna nangmani. Obosta hamya iko naidi. Bebak no sokna nangmani belai no obosta hamya. Iko. Obosta. Iko nahdi. Obosta, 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 obosta. Iko nahdi. Twi thang tongo moila, moila iko.